Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum. Tallahi latus'alunna amma kuntum taftarun. Wa yaj'aluna lillahi al-banati subhanahu wa lahum ma yashtahun. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. الذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء وله المثل ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Wa yaj'aluna padha ndadekake sapa wong musyrik. Padha ndadekake sapa musyrikun lima maring perkara la ya'lamuna kang ora duweni pengetahuan, kang ora padha ngerti. Sapa musyrikun annaha setuhune ma iku taduru bisa menehi bisa nekake bahaya apa mah. Wala tanfa'ulan ora manfaati apa ma. Wahya tema iku al-asnam, para berhala, patung-patung. Mereka jadikan maf'ul yaj'aluna nasiban ing bagian. Mereka berikan bagi berhala-berhala mereka, padahal berhala itu tidak bisa mendatangkan bahaya, tidak bisa mendatangkan bahaya ataupun manfaat. Mereka berikan nasiban bagian mimma ing sebagian saka perkara razaqnahum kang rezekeni sapa ingsun ing alladzina ing musyrikun minal harfi nyatane tanduran wal an'am ya saka dikolihim dengan ucapan musyrikin ngomong hadza lillah wa hadza syurakaina. Hadza utawi kang sak pondo iki kulillah dibak Gusti Allah.
Bali wahal tekan sak pondok sak bagian iku lil muslim Surabaya kanggo para teman atau seputaran kita pangeran yang lain. Surabaya bisa dikatakan partnernya mereka yang dikehendaki adalah berhala-berhala yang mereka yakini bisa mendatangkan manfaat, bisa menolak mandor. Kaya awakmu nek dolan ning shopping merok nang pecinan toko-toko Cina kan ana dhuwur etalase soal patung Buddha, patung apa jenenge, patung Hindu, patung Buddha itu sing warnane apa kaya seorang tua, orang tua. Nah itu mereka anggap itu syuraka, itulah yang mendatangkan, yang memberi hoki, kelancaran, memberi hoki atau memberi hoki, keberuntungan untuk bisnis mereka. Setiap saat waktu-waktu tertentu diberi sesaji, diberi berkat-berkat, Rasulullah apa itu mengenai bahwa itu menyang Arab, terus nyembah yang kelenteng. Tawallahi demi Allah latus aluna yakti bakal ditakoni tenan sira kabeh soal atau bikin lan pertanyaan melek-melek. Demi Allah mereka kamu semua akan ditanyai, dimintai tanggung jawab. Wa fi hilan iku ing dalem dawuh latus aluna iltifatun utawi berpaling anil ghaibah saking dhamir ghaib menuju ke dhamir mukhatab. Mau kan wayat za'aluna mau nih ghaib, terus ini latus aluna kamu semua sekarang tidak ke mukhatab. Amma kuntum saking perkara kuntum kang ana sira kabeh kutaftarun padha saiki lho manane asli manane gawe-gawe padha daftarun itu padha gawe kreativitas sing gawe inovasi tapi ra kebenaran, gawe inovasi tapi gak bener, inovasi yang menyalahi aturan tatanan teologi, tatanan tauhid. Allah atas nama Allah, mereka mengatasnamakan Allah. Min anahu rupane mereka mengatakan setuhune Allah iku amarakum dawi sapa Allah sira kabeh tidak kelawan mengkono ya ja'aluna lima la ya'lamuna nasi pemimma razaqnahum. Jadi itu diperintah Gusti Allah kon berkat-berkat, konnya sesaji, kon selamatan, kon ngarepe berhala-berhala atau sesembahan mereka. Wa yaj'aluna padha dadekke sapa mengkono musyrikun lillahi maring Allah albanati ing anak-anak wedok. Mereka lebih parah lagi menvonis bahwa Allah itu punya anak putri, punya anak perempuan, punya putra berkelamin perempuan. Bikalim kelan ucapan musyrikun al malaikatu banatullah, utai malaikat iku anak wedok Gusti Allah. Subhana langsung dijawab Gusti Allah, Maha Suci Allah, Maha Suci dari dakwaan dan juga statement mereka, omongan keyakinan orang-orang musyrik tadi. Tanzihan ja'akil anustune lahu maring Allah ama saling berkoro zamu kang nyono sapa musyrikun. Walahum lan padha dadekke kaduwe musyrikun maing perkara ya setahun kang padha kepengin sapa musyrikun al-banin tegese anak-anak lanang. Jadi mereka mengatasnamakan putra perempuan, putra yang berkelamin perempuan itu adalah anak Allah, dan yang mereka senangi adalah punya putra laki-laki, sehingga saking bencinya mereka memperlakukan secara
diskriminatif kepada kaum perempuan dimarginalkan di masa-masa jahiliyah. Orang-orang musyrik Mekah, perempuan adalah sosok yang termarginalkan, terpinggirkan, tidak ada harganya sama sekali. Saking jengkelnya kalau anak wedok, wa ilal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, mereka bunuh dengan hidup-hidup, dibunuh ditandur kaya awak dhewe nandur wit gedang, jadi gacruk lemah, kira-kira wis amat kanggo bayi mau, terus bayi ini leboke ning lemah wis urip. Jadi ana sing luwih kejemene yo gundule saketok nangis sama matine. Itu kekejaman mereka terhadap kaum perempuan, menganggap bahwa perempuan itu hanya nisen-nisen kaum yang lemah, kaum yang ora iso diandalke, kayak perang ora iso, melu perang ora iso, kon nyambut gawe ra kuat, gawe kon percayane urusan apa-apa ra iso, mentandake mangane oke bisa. Nah, itu anggapan mereka. Maka datanglah Rasulullah, dan Nabi itu datang sebagai sosok penyelamat terhadap perempuan. Jadi berkaitan dengan Nabi, kaum perempuan terentaskan dari jurang asingan, jurang ketidakberdayaan, dianggap bukan manusia. Perempuan itu hanya sebagai pelengkap. Jadi nek wis ora butuh ya seguang. Maka betul kata pepatah, habis sepak dibuang ini habis manis sepak dibuang. Nah, itu alhamdulillah kan Nabi datang dengan menempatkan posisi wanita di tempat tertinggi. Sampai kanjeng Nabi nalika takoni karo sahabat, man abaru ya Rasulullah, siapa yang harus aku melakukan kebaikan untuk berbuat baik? Jawaban kanjeng Nabi 3 kali umuka sampai 3 kali. Setelah 3 kali baru umuka. Yang harus kamu berbuat baik, harus kamu bakti adalah pada ibumu. Dan juga ada dawuh al-ummahat, al-jannah tahta aqdamil ummahat, surga berada di telapak kaki ibu, di bawah telapak kaki ibu. Maka Rasulullah sangat giat untuk menyuarakan agar perempuan ini ditempatkan di posisi terbaik, ya tidak melebihi, tidak sampai kebablasan kaya zaman saiki. Walaupun ada emansipasi wanita, tapi jangan sampai berlebihan. Itu mana sudah datang Islam terus perempuan bisa disamakan sejajar dengan laki-laki, tetap tidak. Rakno imami Jumat, imami sholat, ngumpulin wong lanang ya ora kena. Wong wedok dadi saksi, nek wedok tok ya ora kena. Dan seterusnya, banyak hal-hal yang memang nggak bisa di ranah perempuan, nggak bisa. Itu sudah hukum yang paten, hukum agama, karena memang hal itu memang posisinya untuk laki-laki. Nah, pas mami kok terus batal lah ya Pak. Nek batal menuntut kan yang mengkolok-kolok, nek batal itu kan bulanan. Nah, banyak masalah ketika di imam untuk kaum laki-laki. Walahum ma yastahun, yang mereka inginkan, mereka menginginkan laki-laki. Terus yang paling dijengkeli dinisbati ke Allah. Wal jumlatu te jumlah walahum ma yastahun ku fi mahali rafil mahal rafa aw naskin atau mahal nasab. Dia selalu kalau jadi maf'ul yasal.
Almana utemana ning wiyat saluna padha dadake musyrikun lahu kati Allah albanat ing anak wedok. Alati yakrohuna kang padha jengkel sapa musyrikun ing mati. Wa huwa alati Allah iku munazzahun disucikan anil waladi saking putra wa saluna dadake sapa musyrikun lahu kati musyrikun al abna ing anak lanang alladzina yakhtaruna kang padha milih sapa ladina ing abna kang milih sapa alladzina sapa musyrikun hayo habahu hubaha konasin ya taruna ha wa bueno al abna menabuka kita berarti bacakan Fayahtasuna mongko padha nentokke sapa mengkono musyrikun terus ya bil as naik lawan kang luweh luhur mereka mengkhususkan mereka memilih untuk punya anak laki-laki saja. Sing wedok ke Gusti Allah sarene ngomong itu. Kakolihi kaya pengantikane Allah nyeritake mereka fastaftihim ali rabbikal banat wa lahumul banun. Takono sira Muhammad ing musyrikun ali rabbika mate kate pengaran sira al banat utahe anak wedok wa lahum kadue musyrikun al banun utahe anak lanang. Wa idza busyira nalikati bebungah sapa ahaduhum salah sijine musyrikun bil unsa kelawan metune anak wedok tula tukang dilahirke sapa unsa lahu kadue ahad dhalla mongko dadi ay sora dadi apa wat zuhuraine ahad muswaddan iku berubah asal manane ireng malah ireng artinya berubah gelap tidak senang di wajah gelap itu artinya simbol rasa kecewa. Mutaghayyirun tegese berubah taghayyurun utamin kan perubahane wong sing susah. Wa huwa halate hati kadhim iku ngempet emosi utawa ngempet susah ngempet jengkel muntalun kebak abane goman seperti atine. Pakai kaya apa tun sabutine sebagai sapa albanat anak wedok ilahi kate Allah. Sedang mereka ketika diberi kabar bahwa sang istri melahirkan anak perempuan saja mereka langsung berubah wajahnya, mimik wajahnya langsung kelihatan kecewa. Tapi kenapa justru mereka saja nggak senang dengan anak perempuan itu? Ketika lahir seorang perempuan, mereka menisbatkan Allah punya anak perempuan. Berarti sungguh kejem vonis mereka terhadap Allah, menisbatkan sesuatu yang mereka paling penting untuk Allah. Ya tawaro minal qaum saking jengkelin duweni anak wedok saking isine dadi merasa malu kalau punya anak perempuan. Padha nyamar sapa ahad. Ya tawaro nyamar sapa ahad. Asal maknane waro iku nutupi. Artinya delik, ya tapi delik sapa ahad minal qaum saking masyarakat kaum iki. Min su'ima busyira bi krana olone anak kang dibebungah akeh apa bihima. Jadi dia anak wedok dianggap aib. Padahal metune ya saka mbokne ya wedok ya bojone ya wedok ya. Wis akale wis mbok. Tidak masuk akal itu nek kanggo wedhus ora masuk akal. Saking bodone apa saking gengsine kok piye. Khaufan karena kuatirna takyiri saking di celo mutara didan bingung fima ing dalam apa ya kalu agawe sapa bi lawan mengkono ma busirobi ya tak kapake kenane. Jadi di antara
karepe yo ndek anak, nek ndek wedok emoh. Konangan wong isin arep teko dibapake ngono ya bingung, tapi akhirnya yang terjadi ya sesuatu yang di luar nalar sehat manusia, yaitu akhirnya dipendem itu. Jadi pendem itu adalah bentuk keputusan yang blunder. Ngasih iseh urip dipendem itu kan berarti sesuatu yang enggak bisa diterima sama sekali. Ya mestinya mendem wis mati dhisik nah ya rada panas. Saya urip kok ditandel. Karepe iki piye? Ya nek ora gendrung lah ya ora ono. Nah, manusia itu ketika dalam satu keadaan kondisi tertentu itu ya kadang rada gendrung-gendrung iki. Wong kayak bingung, kayak di masalah kan. Saya ngomong ya ora nyambung, domblong, ora connect istilahnya. Nah, ora connect ngono kuwi. Sing ora panganan wae dipangan kadang. Apa ya kadang mangan driji gitu. Nomor driji sawan-sawan yo di wong ora permen ya dimut. Dan itu maksudnya kita itu kadang dalam posisi kondisi tertentu akalnya rakone. Nah, ini bahaya, kesuwen bahaya. Nah, dinsori setan ya wis. Jenenge khobal itu ketutup akalnya. Ayo msiku mereka bingung mau melakukan apa. Ayo msiku ana netepke utawa ngeker artinya menahan. Ana to nahan sapa ahad ing walad bitar ki kelawan ninggal walad yes anak bila kelintan tanpa dipateni ala hunin dalam kondisi terhina merasa hina awanin terhina wadulin lan yo rendah itu terhina bodoh merasa terhina merasa akan dipermalukan sama masyarakat. Amyatus suhu ana to ngeblesake sapa mahat ing walad fiturah ana ing lebu. Di ayat itu gamane to mendem urip-uripan sapa ahad ing walad. Ala elunya ning ngerti dosa iku saelera bisa saelera kumabaran. Yahkumun kang padha mutus sapa mengkono musyrikun hukmuhum hukum musyrikun. Ada utawi iki kaya sunasabu sekerene nisbat ke sawu musyrikun li khaliqihim kadue dat sing nyiptake musyrikun albanat mereka nisbatkan ing anak wedok alati kang hiya rong telati indahu menurut musyrikin bihadal makam iku di posisi hina seperti ini. Dibalik ini. Jadi mereka dalam kebingungannya akan mereka apakan sang anak ini mau dibiarkan tetap hidup seperti itu, tapi sementara dia akan menanggung hina yang lama selama anak ini belum bisa merubah keadaan nanti dewasa orang tua ini keistimewaan yang lebih sehingga bisa merubah keadaan, nggak punya kontribusi untuk memberi jasa seorang tuanya. Maka dia akan selalu merasa malu, dipermalukan oleh masyarakat. Wis dadi apa? Perasaan seperti itu sudah menjadi suatu keyakinan dari masing-masing personal di kaum bangsa Arab saat itu. Atau anak ini akan ditenggelamkan atau dimasukkan ke kubangan lumpur, kubangan tanah, karena di sana pasir. Jadi ramang kesuwen di lelekne, di blusukne ngono wis mlebu. Ramang nggawa pacul, enggak ceruk ra usah. Amyatus suhu itu aku anak isin-isin langsung dilelek-lelek. Dan itu terjadi saat zaman itu
wis ilang namanya. Hilangnya yang hilang kuwi. Jadi pendem. Mereka jadikan apa yang mereka benci untuk dimiliki atas nama Allah. Allah nisbatkan Allah lah yang memiliki putri. Mereka somasi dan itu. Alhamdulillah. Aku dia anak itu bapak anaknya siji dan akan saya anugerah amanat Gusti Allah ini kan saya terima secara senang hati dan saya berusaha semampunya untuk menghormati kaum perempuan karena menurut Dawa la yukrimun nisa illa karimun wala yuhidun nisa illa lahimun. Tidak ada orang yang mampu memuliakan perempuan kecuali orang yang mulia. Tidak ada orang yang menghinakan perempuan kecuali orang yang terhina. Jadi ukuran seorang laki-laki yang mulia adalah orang yang sudah bisa memuliakan seorang perempuan. Memuliakan dalam harkatnya. Seperti anak yang berarti dipinter ke diulang ke agama, diberitahu kakaknya sehingga menjadi anak yang baik, anak yang solehah. Sebagai orang bojo ya berarti dihormati, hanya dipenuhi semampunya. Dan seterusnya sebagai orang tua, mbok wedok ya kudu dinut, kudu benar-benar berbakti nabi tenan kan sang ibu. Allah sama ya kumun iku ala saelele apa yang mereka hakimi. Lilladzina la yu'minuna bil akhirah iku katewa kakang ora padha iman sapa ladzina bil akhirah lawan akhirat al kufar kafir. Matalus sau utai perumpamaan jelek ay asifatus su, sifat yang jelek di makna qabihah dan makna jelek. Wahia utawi matalus sau, artinya sifat yang sangat tercela ini apa? Iku waktuhum albana, mendeme mengkono ladina ing anak wedok mati ajim, padahal di sisi lain bersama kebutuhannya alalina ilahina maring banat nikah kanggo dinikah. Padahal mereka juga membutuhkan sama anak perempuan. Lah anak-anak sing lanang gua anak wis dewasa pengen dibojo terus dapet karo sapa nek dhewe ndek anak wedok dipateni tanggane padha wae ndek anak wedok pateni akhire padha ndek lanange kabeh lanang-lanang kabeh lanang-lanang tok nang wedok piye itu namanya makhlus sau sifat yang sangat tercela. Walillahi lan yukati Allah al-masalul ala utai sifat yang luhur as-sifatul uliya sifat yang luhur wa huwa tawi masalul ala iku anahu la ilaha illahu sedene kelakuan iku la ilaha ora pangeran apa disembah illallah kecuali Allah wa ta'ala al aziz dan sing menang fi mulkin kerasaane Allah hakim bijak fi khalqin makhluk Allah atau fi khalqin makhluk Allah walau yu'akhirullah seandainya tapi tidak terjadi. Lau itu kalimat imtina amtina lau harfu syartin yaktadim tina'ana. Lau itu huruf syarat yang menyebabkan imtina tercegahnya jawab. Seandainya meresake natrapi itu menghukum sapa Allah anas ing manungsa bidulmihim sebab ngani ngoyone nas bil ma'asi lan melakukan maksiat. Mantaro kamu koran ninggal Allah leh ngatasi arti mindabah ing kewan sing urip. Mindabah artinya ya makhluk. Nasamah yaitu ama-amaan tatubu kan asal manane gremet artinya hidup sapa nasamah leh ngatasi arti. Walaki yu akhiruhum tetapi mundur sapa Allah ing mengkono nas utawa makhluk ila ajalin musamma tekan batas sing wis tentukan. Wa idza jaa nalika wis teka ajaluhum batase makhluk la yastakhiruna ora iso padha mundur sapa nasan saking ajal
saatan dalam sawayah wala staqdimun mulai sapa do ngasokke sapa mengkono nas utama ku ale ngatasi sa ngatasi ajal. Jadi seandainya Allah itu menghendaki setiap ada manusia menganiaya, melakukan kezaliman, melakukan sesuatu yang tercela, perbuatan yang jelek seperti tadi, kok Allah menyiksa? Pasti di muka bumi ini sudah tidak ada satu gelintir pun makhluk hidup yang masih bercokol di atas bumi. Kenapa? Karena rata-rata manusia khususnya ini rata-rata melakukan kezaliman dalam kehidupannya, menganiaya, artinya belum memenuhi hak-haknya sebagai hamba di Gusti Allah, masih sering menganiaya. Menganiaya berarti dia masih belum menjalankan hak-haknya sebagai hamba di Gusti Allah. Wa yaj'aluna lillah lan padha dadekke sapa mengkono naslillahi maring Allah maring barang yakrahuna sapa nasli musyrikin kang padha gedeng sapa musyrikun anfusin wa ta'ala minal banat saking anak wedok wasairon kanca perhiasan ing dalam kepemimpinan wa ihanati rusulun yang ino para rasul wa tasifu lan yang ngomong apa alsinatuhum ayataqulu lesane musyrikin ma'adari kasardane jalu ngomong al-katiba ing kono wa tikaliku anna lahumul husna setune ku kaduwe mengkono musyrikun harusna oleh swarga utawa kebaikan ing dalem arsan swarga dikalihi krana ucapane pengandikane Allah diritake mereka oleh irja'tu ila rabbi innali indahu lal husna. Setiap personal dari orang-orang musyrik ngomong wala irja'tu ila rabbi namun dibalikke ingsun maring pangeran ingsun innali sedune iku kadu ingsun indahu berada di samping Rabb al-husna yakti ana surga. Qala jawab Allah ta'ala la jarama pasti hakon yo nyoto anna lahum sedune kadu musyrikun anna rokon roko wala swarga wa anna musyrikun mufradun iku padha sembrono liwati wates mutrakun ditinggal maknane mufradun ditinggal fiha ing dalem au kadamu atau dijok ke ilahi maring Fikiraten dikasih roh mufridun ayat mutajawizuna nanti mufti atau mufridun sembrono ayat mutajawizuna liwati al-hatai batas. Tallahu demi Allah laqad arsalna yakti mutus ingsun ila umamin min qablik maring para umat sadurunge sira Muhammad rusulan ing para rasul fazayyana mongko menghiasi lahum maring umam sapa syaitanu amalahum ing amale umam asyatan Allah. Para orang meyakini sapa umam yang amal hasanatan yang kebaikan. Pakada hum ngawarafi sapa umam rasul yang rasul bahwa mengkautai setan iku alihum dadi kekasih umam mutawali umrihim kang ngurusi utawa kang nguasani dominasi urusane umam al-yauma ing dalem iki saiki di dunia. Walau mukatim kono umam ada kunaning siksa sing larake murid nang larake akhirat. Wakilah pindakal mulut tengah dikarapakai beliau lancoh yaum iku yaum kiamat ala hikayatil hal ing atas cerita keadaan al-ati akan bakal teko lawali yaulana kekasih kumaksud lahum kati umam gue rusak liyane setan wa halite setan iku ajizun gak mampu anas binafsihi untuk menolong dirinya setan pakai kaya apa yang suruh bisa nulung sapa setan umam. Wama anzalna alaika lan sapa ingsun alaika ing atase sira Muhammad ya Muhammad alkitab ing Quran illa litubayyin kecuali supaya jelaske illa litubayyin jelaske sapa sira lahum maring nas alladzi ikhtalafu ing sesuatu kang berselisih sapa nas ing dalam alladzi min amri dinnya lan urusan agama wa hudan lan kanggo pitutuh atun atau pala litubayyin wa rahmatan lan dadi kawelasan ing kaum minun kanggo kaum sing beriman di Quran. Wallahu anzala minas samaa'i ma'an fa'ahya bil ardi ba'da mautiha inna fi dzalika laayatan liqaumin yasma'un. Wallahu ta'ala anzala nurunaka Allah minas samaa'i saking langit ma'an banyu fa'ahya menguripke Allah bi lan ma'al ardi bumi bil banat bin nabat lan bulan
pada mau tiasa usia matine ayah basirat tegese garini almu inabi dari mangkon saat menunjukkan disebut maulah ayah yakti ditutup dalatan menutup ke alat ibadi atas dibangkitkan setelah kematian li kaumin kanggo kaum yasmaun lan gelem ngrungokke sima ada terbulir pulang ngrungokke ngenengan Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim lam yahtalim qattu tahamun laqad abada wa ma tathaba dan fi mata zamani Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim minhu tawabbu falam taharab wa ma أبدا في جسمه الحسن مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وقلبه لم ينام ولا يرى إثر بول منه في عالمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كتفاه قد قوما إذا جلسوا عند الولادات صف يا ذا بمختتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم خصائص فهو تكن آمنا من شر نار وسراق ومن محال مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق